Hurian itu hatta tapasonang marohata tabuka acara perminggota. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus marbung hita sadarion dadaholan lao marningot sejarah alai lao pas hatun ngolut dado tuadopan ni itu hattai tupa adong do sian hita naroon nuaeng na marukil alaniaka panosak ni portibion tupa adong do na marsahit ni roha alasai diuhumi halak na asing ibana adong na holsoan manarihon ngolu tu akka ari nanaingro. Di zamanon saya dijujui portibiod dohita asa hato marlojong marsaulihon akan namanggohi rohata anggo Yesusi maradian do terpajal ibana di Golgata di leon hosana asa jupak kita di paradianan nasa sitongna alani tatap masilang nai dadahoran sitaonon na napatar disi alai lobi siani do tahe hapataran ni holong na doi nama kokop kita di pangalaho dohot parulauta naso tama diadopanna Roma hita tinggak koma nasa holso ni roham tu pak ni Yesusi bongot mahita tu parsaoran dohot ibana na pamalum rohata martangiang na ohom mahita satokin di bagasan rohat tabe. Amin marede mahita. Hite goar ni debata ama do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do goar ni todi perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Situan ni malim cisongoni do tamadi hita nabadia naso jahat naso marlidang naso marbolat sian akka perdosa naunggabe tumibo sian akka banua gijang nasa pola ganup ari songon akka situan ni malimi mabuan jumolo pilihan taringot tu akka do dosa na sa diri dungi taringot tu dosa ni natoropi ay sahari doi diulahon dinamamilehon dirina ibana. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami. Para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia. Nunga dilehok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleaon dohot siak ni bagi. Pola mati tersilang asa malua hami sian gonggoman ni sibolis. Saya parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani di hasesaan ni dosa dohot di haluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat kami hangaluan seliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni Roham. Amin. Tatangihon mapati ni debata imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapersiauni jalana paujukosa ima Yesus nama noton persilangoni sikat nilas ni roha tohap naihian sodietongi hailaon gabi hudul di siamun ni gabe hundul di siamun ni habangsa ni debata atong rap mangidogogo mahita tutuhata ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon na humbar tupatik mi. Amen. Tatopoti madusata martangi yang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Amanami merhite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahu pasirep kami diri nami sadarion di jolom. Jalhu parhatopot kami
Tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia, songon biru-biru nalilu. Seunang pabali hami sian julom ala ni dosa nami, airang dihalomohon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamubaon ni roha dohok lomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hagiduhon nami, doho pangalasyon nami marhite-hite Pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sa ipahok maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot kagogon ni Tod di Porbadia, asa tarapul situturo hanami madjobho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapon di guarmu na badiyay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu kasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatawangamon di banua gijang. Di baheni terbaheni bana do pangoluhon ro di ujung na akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyak kun nasida. Hasa nga pumadi debata na di gijang. Amen. Tangihon mahata ni debata turpuk epistel di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Psalmen 22 mamuk kasihan ayat sada sa rodi 12. Ede sian si David, ale debataku buasa tuk tadi konom muau, Samba daw do akka hatani angkuku sian hatuauku. Alai nabadia do anggoho marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhaposan tuhodo nasida jadi dang tarurak. Sude akan namernida ahu merekel-kelihon ahu dipangangang do babana huhut mangupir-upir. Hodo natongon namanait ahu sian apuan si papos rohaku mangosop bagot ni dainang. Unang maddaw-daw ho sianaw ay dono nama parmaraan ay suadong si partupak. Ido sahana martua doa kana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
refleksi silang ditongani persoaran ningolu. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, ditongani zaman na ribur, diambisi do rohana ahut diarta, tatatak ma silang ni Tuhani di Golgata. Jongjong silang ni Kristusi, dada hau mas, si todur-toduran alai ima alus tungolu dohot roha namar hoi-hoi. Ditongani beban ekonomi na manosak ngolu niakka keluarga, doh masa depan nahira tertutup binahen ni obun na hafal, silang ni Yesusi menungguli rohatta, nunga jumolo di bolus Yesus dalam narahis. Dalam di bagabagahon ngolu na soadong situhuhon, alai di bagabagahon do narade ibana rap dohot kita manuhuksa. Ditongani persalisian pangiburuon doh roh hadiri najujut mangisobut tu parsaurata, masai lambok do siat silangi hita dipisang, alai tajom asa tabunu roh hadiri, asa patar mangula holong ni rohatta. Diakka namar sahid na makilala pujuk songon tadiang na hapuloan, manang na ni jehehon dongan tatap matangan na nahona lubangi, lebas do dibuhay laho makaol jala pamalum akka bugang ni roha na suboy di ida si malolokta. Rapita silang ni Kristus di jamon dada dada ni hanroni alai tata hamahan na si tongwe ang mabiar kehami gudong di parkilon alai di bawah di parkilon ni kabisa to patimuro silang video kodun rohot makahot pakirimon nani. Amin.
tindak ko maha porsiaw tay, songon na hinatindak ko ni donganta sa haporsiaw di sadok portibyon, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, iro ama karbuko na sa terusan, nano parangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sa sadai, di mana tinubuhan di si Maria, nagabila-bila sa topi parbadia, andorang sa abubuan. Iro kuasa, nagmaon na geri, di pamuman di status, namate terbaca lo imana di hau pinasian, na dua-dua madoro kumitano, na mulat mangoro di hari patuluan, na manay kusuko, laun siang di debata Jehovah, na manay parko na sa tulusani, isi may imana may mamulat sukot tanuan, namumumi harap na mangoro roh na mate. Au porsia di topi parbadia, jalanok saja mulia na badia, mulia atau makihalat Kristen akar badia, roh biasa dosa, roh biasa inamando, mulat mangulu soro daging harap mau mate, roh biasa berbuat na sudah. Amin. Tapi kema sunggul-sunggul. Shalom. Tabegema buah-buah di tonga-tonga ni huriatta sadarion Jumat 3 April 2026. Naparjolo. Ia goarni perpunguan sadarion ima pesta perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Doh tema ima tutudo Yesus anak ni debata. Napaduahon nama ragam sada pesta perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus. Sadarion Jumat 3 April 2026 ima pesta perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus. Jala di patupa huriatta do ibadah dohot jadwal ima ibadah pesta perningotan hamamate ni Tuhan Yesus diuruti marulon nabadia di hari Jumat 3 April 2026. Waktu sekolah minggu pukul 6 WIB. Pukul 6 WIB bahasa Indonesia umum. Pukul 10 WIB remaja. Pukul 10 WIB bahasa Batak ibadah umum. Pukul 10 walu WIB bahasa Indonesia ibadah umum. Turuas naso maka tidakon haporsiaon dope dohot na hona RPP dang boi parsidohot di ulaon nabadiai. 2. Marulaon nahohom. Di hari sadarion Jumat 3 April 2026 pukul 14 WIB di patupahuriatta do ima ibadah marulaon nahohom pinangido tusude ruas asarap ria mahita dohoti ulaon naohomi. 3. Pesta hari haheon ni Tuhan Yesus. Pesta Pasca Perjolo. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 di patupahuriatta do perningotan pesta perjolo hari haheon ni Tuhan ta Yesus dohot jadwal ima ibadah Pasca Perjolo hari Minggu 5 April 2026. Waktu jam 4.00 ibadah Pasca subuh. Buah-buah ijuk dohot anak sekolah minggu bahasa Indonesia. Pukul 7 WIB bahasa Indonesia ibadah umum. Pukul 10 WIB remaja. Pukul 10 WIB bahasa Batak ibadah umum. Pukul 10 walu WIB bahasa Indonesia ibadah umum. Pesta Pasca Paduahon. Di hari Senin tanggal 6 April 2026 di patupahuriatta do pesta Paduahon hari haheon ni Tuata Yesus
masuk pukul 10 sia wib. Pinangido tupunguan kor asarade patu begehon edde puji-pujian di pasca padua honi. Tolu bunga altar. Naparadehon bunga altar di ibadah perningotan hari hamamateni tuatta Yesus Sadarion Jumat 3 April 2026 ima sian seksi poropuan mauleatema di pasat huriatta lam ditabbai tuhat tama pasu-pasu tujuan niarion songonima buah-buah dihita Horas. Tapasa mapiliata tutuhata pelian sadaa dot sadabi mared de mahita.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna huriana hinokop ni Tuhatta Yesus Kristus tajakom mahatanya debata nagabe jamita dihita na makuling debata tu hita di obason di hari parningutan hamamati ni Tuhatta Yesus Kristus si palua tordita ima marhite na tersurat di buku Evangelium Matius biddu 27 mamuka siya naya 45 sahat rodi ayat 56 hujahaw madihita kamanginang takasma tajakon tapay hutihut alayo lakni hosniari rodi pukul tulu holumma sadok tanui alay tardi pukul tulu di pangyar Yesus maswarana diangguk komma ale debatakku puasa tunta di konom muawang Eli Eli lama sabaktani alayu begei ninna nadeba sian akan ajongjong disi nama Josi Elia doi dungi pitur marlujung masada sian nasida mangalap limut dibutungi maitu na asom dipalohok matu tolong painuk ponibana alena dibanari madok paso bujolo taida mak manang naolo rosi Elia paluahoni bana alai diulahi Yesus mamar suara nagugu dungi tosma hosana laos dinasatok kini maribak mahire-hire na dibagas joro sia gijang roditoro dungi humuttal matanui mariga madoho akabatu mamak muka ma akatanoman dungi hehe madaging nitorop na badia akan namudum disi gabe ruar manasida sian akatanomani jadi dukehe Yesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tutorop palak alai dung di ida iduk ni soldadui rabdoho akadonganna na jumaga Yesus laloi rodi akan namasai mabiar si tutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata alayadong madisi torok boru-boru nama natak-natak maddaw-daw ima akan naung mangihuto Yesus ya Galilea pature-ture honibana si Maria Magdalena masada si nasida doho si Maria ina ni si Jakobus doho Joseph doho ina ni aka anak ni si Zebedeus ima sahatna hurin itu hatta marhite turpu jami tahun di parningotan hamamati ni Tuhatta Yesus Kristus di pabotoho jala di paingoto do tu hita taringot tu haradiun ni Tuhatta Yesus Kristus manuhu si taononi bahkan mangaleho kosana sumeaho kosana holalaho patupa haluaon tuhita holalaho patupa hasonangan dingolutta marsugut di patuduho do marhiti jami taon akka manginang dakya ditulakibana dang mangelakibana siya si taon ni nappe borak nappe do Ola do marhite tangiang nama tangiang Yesus di porla Getsemane ada orang so ditakut dope asa dipersilakon disipe nunga di do Yesus nunga di patuduho Yesus pabua na haci do si taono si tuhu kon nai laho paluho jolma sian hamaguani ima marhite tangiang nama dok molotung boy salpuhom mapanginumanon alaidang lo manirohaku lo manirohamma. Panginuman cawan itu adalah merupakan ungkapan yang menyimbolkan tentang penderitaan yang akan dilewati, yang akan dipikul oleh Tuhan. Jadi di sini gobar hodo taringot tu si taunoni, do ni si taunoni. Las jodol homa muse di puncak ni penderitaan ni, di peristiwa na dipersilakku Yesus
na digatuk ko Jesus di hari hama matenai di patadaho do di sidi patuduho do tuhita marhite peristiwa ilahi ima nagabe masa aholomon mamuka sian pukul 12 mamuka di parsilak ko Jesusi saat ro di partos ni hosana makolom ma portibio naholom na digwari di sila ho manggobar ho taringot tubora ni situhukon ni Jesus ala ni dosa ni jolma ala ni pangalaw sion ni jolma do ni situhukon ni Jesusi biasa do kamanginang molonung nga apa laboratian situhukon ni ahado tadok makulum uhilala makulum uhilala itu teh molonung apa laboratia situhukon ni. Jadi padohan nama kolom portibio mamuka Jesus di parsilako jam 12 sampai jam 3 ima mamuka di parsilako di bana saat di parmatena itu menandakan bahwa begitu beratnya penderitaan. Tapi itu siap untuk dipikul. Radido Tuhani menuhuki marhite tudu-tudu na mangihut na digwari diturpu jami taon. Dilehon sahalak sian jolmana disido Jesus manginum na asomon ima air anggur asam na somal si inumon ni prajurit rendahan si inumon yakana pugus jala aik anggur na asomi di pasahat tu Jesus marhite herakai lap mau dihita kalak mai. Kalau dikatakan bunga karang melidok limut, ngata botol limut kan? Dibaratkan dengan di Indonesia. Di Toba, di bahasa Batak kom mai rupani ala silidung diterjemahon Alkitabon. Sinomen sedo si PH Johansen, barang arung disi karang, edang leuk disi kan itu. Jadi dia mana arung disi, ala arung go tahu disi arung limut. Gebar homatu limut. Tetapi sesungguhnya itu adalah bunga karang. Ialah pema bunga karangi. Nasomal dipakai bunga karangon, payacon daging, payacon akka bosi-bosi, akka nasing, perlengkapan ma, dohot alas tempat duduk. Jemolo hudul jolma di alamani songoni dang arung tikar dang arung dia ima dipakai hudulan. Alai ikoni ma dibain. Lahu mangalut Jesus minum, marhite air minuman na biasa minuman orang miskin menunjukkan sikap orang banyak na mangaleai Jesus. Jadi IP dijalui. 2 hari Jesus ditawari minum anggur. 2 hari. Nah parjolo sehari kesempatan pertama ditawarkan minum anggur ketika Yesus belum disalibkan. Iya alai beda anggur non. Molo na parjoloi yang disuguhkan itu adalah anggur asam dicampur dengan mur. Mur itu adalah tumbuhan yang mengandung racun. Jadi molo anggur asam dicampur dengan mur yang mengandung racun, 2 kemungkinan yang terjadi atas orang yang meminumnya. Pingsan dan mati. Jadi molo pingsan bahaya rabius mai. Dang ijalo Yesus hati-hai. Itulah doi, dang diinui. Alaniaha alana ikon tuhukon nado di rohanai si taononi di dalam keadaan sadar dan di dalam keadaan hidup. Alai anggap kesempatan kedua ditiki di pasahat natorofidung di si parsilako Jesus aku haus inaibana harus na ikon aik na patut sinu memadileon alai justru sebagai pertanda akan natoropi merasa leado rohana madurupu Jesus ibai masongoni diwa mai air anggur na asomi jala marhite lumutima marhite bunga karangima ibai matu hau hisop nagajang sehera mai sehera tolong mai rupani ba cukup matu pamangan ni Yesusi diinum dong diinum amangina namang gobarhon bahwa penghinaan orang itu dia mau pikul semua si taononi dituki bana dosudi
Bohape paben ni jolmai dituhu doi holalaho patulucco sakka ni damang di banua gijang ima patupa haluaon di jolma manusia pardosai asa udang masa be sitaono caleling-lelenga marodopon aka jolma na makaholongi Tuhan nama lapatan aka manginang sia tulu padohan nakani diturpu jami taon nama tudu-tudu pabua haci do dihilala Yesus jala tudu-tudu na patuluhoni ima ido ibana Eli Eli lama sabaktani ali dia bataku puasa tun tadi konom mau padohanon lau patuduh doya kamanginang pabua macai nunga macai duduk dihilala haci dihilala sampai dikatakan dengan ungkapan gambaran dengan mengatakan puasa tadi konom mau waliamang ngabacit tuon misal nomor 8 hurin itu hatta sudi neila menggobar hotu hita dang naneyang pabua natutudo memang marsitaono Jesus borado dituhuki bana alai radio di mana manuhuki amangina radio tu hatai manuhuki asing ni lobi siani do pihak kamanginang dungi dokon ale amang tutangamu mahu pasahat todikku itu menunjukkan jangankan rela menderita hosana pe disiahon nyawanya dikorbankan radio di mana mati holan laho patulus sakap haluaon baru pojolma patulus sakap ni dewata alani huren itu hatta siapa dohan na parjoloon pabua taringot tuharadion ni Tuhani marite-hite si taono na tinuhuna na marujung tuha mamatena diao penor silangi dinalaho paingot tok kita asa hita pe sasitong na akamanginang talu mahita dung marningoti talu mahita madok mauliate tuibana na burjui Tuhan narade manuhuk si taononi meminum cawan itu tanpa harus melewatinya alaikun itu hukibana dui talu doi hita madok mauliate tuibana jala songot tadda ni maulate ni rohata tuibana mari kita tunjukkan sikap kita yang balance molo ditikirade Tuhani molo Tuhani rade mangaleho kosana rade marsitaonon laho patu panadengga tuhita songonima nakita nian respon balikta si pelehono tatu Tuhani tadani mauliati ni rohat tatu Tuhani mari kita balas dengan seperti apa yang disikapi oleh Tuhan untuk kita ima marhite narade marsitaonon laho patulus lomo ni rohana molo ngarade Tuhani marsitaono laho patupak kanadengga dihita-hita pekor radido marsitaono la patulus lomo ni rohani Tuhani mari kita menyangkal diri dan mewujudkan apa yang Tuhan inginkan nasipata gabi pergumulan dihita di ngulut tahun sai lomo ni rohata do natapasaut lomo ni rohani Tuhani kita tidak pedulikan marhite hamamate ni Yesus Kristus natataringoti di bagasat tikyon di payungot kita kamanginang mari kita balas dengan baik kepada Tuhan atas kebaikan Tuhan marhite-hite pabahenan nasarupa song nabi ni Yesus maradopon hita songoni manak kita tadani mauliati ni rohata ikuradido hita marsitaonon mameleho dirita hola patuluson lomo ni rohana macodaho diri patulus lomo ni rohani Tuhani hurian itu hata napadua hom marhite-hite haradio ni Jesus manu si taononi na di pasatu hita di parmingguon parningotan ari hamamateon lau pengotok kita dotong taringot tu napadua honon ima nang pehita akamanginang mangadupi ragam ni si taonon adong akaparuk kilut tabi nang manyan song nabi na ni Jesusi nang pekon adopan na si taononi tuhukon na si taononi tetap do denggar relasina tetap do denggar iba na marurup perdebata jala gol utama ni mana ima patulucon sakat ni damang di banu gica dan nagabe buyar perhatian na ala ni si taononi dan nagabe har dan nagabe sumurut sian rencana penyelamatan karya penyelamatan ni ala dipasidong do sahat tu nasipul nunga sidung sudah selesai. Adongo padohan ni Yesus songoni sudah selesai. Misi penyelamatan
ulaon na pinasa ni damang di banu gijang nak pehacit dia dopi diselesaikan sampai tuntas. So ngoni mana kita nian nak pesipata tadu pihak kasih tahu noni unang ma gaung di paralangalangan perjuangan ta nagabe si huto Kristus. Naing maturut cita patuduho sikapta marhau duho tutuhani nang pe ikot tadobi tatuhu si taono di padalanan ng ulutao. Kadang gudang gua kanata parukil ho nakamanginang nabuy makarhari hapor siyota. Nabuy gabe mabek kita dalam dosa debata. Nabuy mabek kita menjadi orang yang egois hanya untuk menyelamatkan diri sendiri ketika dalam keadaan genting, ketika dalam keadaan bahaya. Mulu menurut kita bahaya. Lalu kita terseret untuk bertindak secara pribadi, secara tiba-tiba memperhatikan apa yang diinginkan oleh kedagingan kita. Unang menyecongoni hurian itu hatta. Songo Yesus mata tiru, songo dia pedok ni si taunoni, tetap fokus kepada misi penyelamatan. Tetap fokus lahu patulus sakat ni damang di banu gijak. Dina lahu patu pahaluan di colma. Songo di mana kita hurian itu hatta. Si patah ragam dua ka. Si taono parukilo na tadupi urang magabe menggangui tuha setiota mangului di bata margugo mahita molo nga margugo hita madalani i nak pesipata tabulu sa kasi taono ni ale tetap fokus sita tu sada ulaun ima patuduho dirita mameliho dirita patulus lomo ni rohani tuhani ala tuhani pe nunga dipeleo dirina lao patu pakana dengga tuhita di ujung nahaduan hudul mahita di hasang aponi. Songo Yesus songo nataja anak kaning di patiki na di Heber 12 di dok tabereng ma iddu ni hapor siyaw ni ima Yesus jala na paujuk kosa ima Yesus na manoton parsilangoni sikat nilas ni roha tuhap na ihian so dietong ihailaon gabe huddul di siyamun ni habangsa ni debata. Jadi jol manarade masih taonon ale fokus patulus sakak ni damang dia banu gijangi gabe marsanga mai marsogot songoni manak kita kamanginang narade manuhu silang natu hitai masih taononi hu fokus patu palo mani rohani de bata na di banu gijang saha mai tasugut tu hasangapot cadeling-ililingna songo parbui ni pakokopon ni Yesus di hamamatena do di haheheon nai patu pahaluaon lao pabongot to jolma tu surgo hasonangani gabe doho mahita disi mulu manahak kita hot parsaurata do debata hot hapor siauta nang peta bodus ragam ni akka si taonon alani unang gabe madile hita kamaginang unang lam holang sia debata mularong pedeta parukilhon mularong pihak hamalon na tadopi mularong pihak hapuguson na madodoni goluta mularong pesahit na soramalum narong di pamatak tanuaing do akaragam ni aka kekesalan do hawaso ni rohata mulu peso marpahopi hita mulu peso mariana kok kita dang songon nata hirimi nama satu ngoluta bau nang gabe paholan dirita sia Tuhani mari kita fokus menjadi umat yang mempersembahkan diri mewujudkan kehendak Tuhan asa marsugut kita marsangat ditikina diharoroni Yesus padua halihon lao papatarhon hagogok ni haluaon naung diulana ima mabuan akan aporsia nahot marhaporsiaon natahan uji laho bongot tu surgo hasunangani. Mari kita tetap kuat menjalani hidup ini yang diwarnai dengan berbagai dinamika perjalanan hidup, tantangan, penderitaan, walaupun itu terkadang diwarnai dengan sukacita. Namangihut hurian itu hatta di parminggo perningotan hamamatin itu hatta Yesus Kristus di bagasat dikion tu hitape di pabotohod do pabua dang songon nanido ni hala jahuri na julu toropan akka parugamo jahuri na madok Jesusi sileai debata dang natutu Jesusi sileai debata dang natutu nanido ni hala jahuri Yesus mengaku-ngaku sebagai utusan Allah alai tutudo marhite peristiwa hamamati ni Yesus Kristus dukotos hosana terjadilah fenomena alam yang itu yang kita yakini itu adalah karya Allah na patuduhon pabua Jesusi dang songon tuduhan ni ala Yahudi nasoporsiai. Ala itu tuduh di mana anak ni debata. Holam mati Yesus terjadi gempa bumi, muka maka tanoman marbulama akabatu haruar ma akana mati nabadiai jala dukehe Yesus rak manasida bongot tu bagas nabadiai jala di papatar nasida madirina tu torop halak
manggobar hodoya kamanginang taringo tu akan masa sugut dukon ari haheheon na parpudii. Di haheheon ni Yesus ada kehidupan. Orang yang merasakan kehidupan itu hanyalah orang yang setia, orang-orang kudus. Aka jolma nabadiai ima aka nam pahotor rohana mangihuton Yesus saliling ngoluna sahat rodi partosni hosana. Jadi kata data gorang dope akka manginang pa hire-hire na di bagas joro ipe pembatas antara ruang yang kudus dan ruang yang maha kudus gabe meriba dui lau patuduhon pabua tidak ada lagi batas, tidak ada lagi gap, tidak ada lagi seteru antara manusia karena dosa dengan Allah. Mari hite-hite hama mati ni Yesus Kristus, perdamaian telah terjadi, babak baru telah terjadi, yaitu babak hidup berdamai dengan Allah. Jadi gudang gua kata data fenomena-fenomena alam na dipakai debata laho pabotohon pabua na tutudo Jesusi anak ni debata. Amang inang molotun toro pesa tunuaing halak jauh di dak porsia alai na julu di parmoding ni Jesusi adong do sian prajuriti adong do nasida nagabe porsia namadok tutudoon anak ni debata. Bahkan iduk ni soldadui lek nani porsia hola dibereng aka peristiwa-peristiwa yang tidak biasa terjadi gawe manguka rohana mabuka rohana majakon bahwa Yesus namate di hopinor silami bukan seperti yang dituduhkan orang Yahudi penghujat Allah penghina Allah. Allah justru ibana do tutudo ibana anak ni debata. Tentu pahot rohani halak Yahudi na asing mon nonggabe Kristen hati haya kamangina. Alana evangelium buku evangelium Matiuson na sinuraton ni si Matiuson dikirimon dilehono tu ala Kristen na si Yahudi do. Na jolo dimulanai buku evangelium Matiuson ditongos mon tu ala Kristen na marharoruan sen ha Yahudion. Asar rohana sida naung gabe porsia unang munggil muse binahin niya ka pengaruh niya kahahanggi na dongan na sa bangso Yahudi naso makaporsiay pabuan na tutudo anani debata Jesus elo de si patahita kamanginang olo munggil ha porsia otta naung tadok kita porsia tu Jesus ala ni pengaruh ni hahanggita na makaporsiay na asing gabe ulo hita tertai tu si nabuy di sonya kamanginang kita jadi terkontaminasi. Ahanoing rumah beda na nuaing ngatado rupani hita hal ana porsia do apalagi na di Jakarta on aleo la mula kita tu huta arong kahang kita na di huta na porsia do piadong biguang sumangot gabido tita di simangi hutok kanido hidu tutuatin ola dipengaruhi toho rong Tuhan ale arong do musi sumangot ni tua bereng masih Samueli bodo di jauh to dinai na kan bodo di jauh to dinai pelintir masudesan hatani bibeli Roma hita terpengaruh. Oh itu tuh teh, gabedo mahita mabai sobau tu kuburan ini ketika ziarah. Hepung, esobiame pino parmu lagi roa misa Jakarta, ong sebelion, au sa Kalimantan, jala pahopum na di luar negeri dang buiro. Masuk mangok mate ramoti ma marito sumangok mi pahopum na di luar negeri. Ai buiro ho topu di sat topu di son. Ngaira debata kan? Alai na buiro gabe terpengaruh. Buiro na gabe terpengaruh. Jadi songonima na jolo halak Yahudi na Kristen di rohani si Matius asa unang gabi tertai musi rohani na deba halak Yahudi nang gabi porsetu Yesusi di patugu maha porsetu nasida ditongos masude tulisan na sururakna di evangelium Matiuson termasuk majamita di bagasatikion laho pahibul rohana sida pabua Yesus dinyatakan sebagai anak Allah bukanlah hal yang perlu diragukan lagi. Oma bukti-bukti nanina isuratum mamusei aka bukti-bukti yang menguatkan hati orang-orang Yahudi naung gabe mengalir roha si hutok Kristus. Songoni manak kita dalam dipatugu baritoma rohata makaporse Yesus ya kamanginang. Di tonga-tonga ni ragam ni berita informasi doho pakaporse ni jolma na meragam taringot tu Yesus Kristus hendaknya kita tidak peduli dengan itu semua. Ale fokus mahita mengarah rohata tu Yesus Kristus.
aibana dona tutu Mesias si palua jolma jala parasi roha nama kaholongi hita sana saroha aira di mana manaon jala mate holallahu patupa halu di hita omma napinasa ni debata tu hita akka manginang marhite hatana dijamita pandingotan ari hama mati ni Tuhan Yesus Kristus molo nungara di Yesus marsita onon makokop pita berusaha mahita radi memilih dirita gabe naposona patu pahol lo menirohana nakpe si patah hacit alai lo menirohana mata pasaut unang gabe mangarut tahita unang mangarut tahita lacit gabe dangolu hita patu palo menirohana. Mari kita berusaha mari hite panguripan itu dini dewata asa tajalu sugut hasa ngapuni asa mersangap pita sugut do tita mersaulihon haluaun naung nilehon na pinukana marhite-hite si taonon na niadopana di hopinor silang dohot haheheon na manunulhon hamatian. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus para siroha na sumurong. Na saya sumakapi akan nadinggan haluaw nito dinami. Tutuma ho Tuhan. Na saya sumakapi akan nauli Tuhami di tau kodo si tau noni. Labirniti. Jala di siya ho kodo hosam. Tuhan. Pergugui mahami. Patu panadus. Tu napinatupam lau makokopami. Imaradi hami masih tau no Tuhan. Manuhu silang na Tuhami. Holalau patulus lo marirohani. Marhite-hite perguguan haguguon nasian ho marhite to dimi bui hami patu pahoni atong pergugui mahami Tuhan laho patu pahoca ramoti hami adalani ngulu nami tujulu homa na mangalehon hati urut tu rohanan pikiran nami asatun takkas hutadahami Tuhan dia sugo doho lo meniroham asa upatu julo hami apatu pa lo menirohami dada lomo nirohanami bi di bagasak ko mahami Tuhan mangulak kaulo nami si ganupari songuninang kekeluarga yang akun nami pe pargugui hami laho mangajarhon taringot tuho marudupon akaya nakon nang keluarga nami nang marudupon akadungan nami joma Om matangi yang soba pangidua do roha moliate nahu pasahatan itu do pammo di bagasan holong do asini roham amin hurin itu hata ta parade mapiliata ta pilih humma di bagasan las ni roha huhut maride piliata 2 kantong pilihat 2 dohot amplop revitalisasi.
Terima kita jongjong. Yesus tatanya koma peliata martanya yang mahita. Ali di batama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Kupasahat kami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoting. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utada hami godang ni si lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debatama namin na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung apatarhuida hami holong ni roham na godangi. Gumodang doi siya kolong ni rohan ni ama-ama doho inana di anak konna. Tung naso tartibang do godang doho arga ni silehol-lehom mo di hami. Ayanak mo na sasaday di suruho gabe jolma manaw pardangolan. Isa-hisak doho pastap-pastap. Gabi tarpajal ibana jala tuhamatian kumokop pami. Mauliate maroha nami ala naung sae utang nami. Jala malua hami siya dusa. Siya kamatia do siya gonggoman ni si bolis. Ala ni pujion nami maguarmu na badiai. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan. Pardengganan nami tuho. Alay Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata nang mamorsad dosa nami dosa ni hajol maon. Mauliate maroha nami tuho jala pujion nami maho rodi sa liling ni liling na. Say tata mahuriam na hinokko mo jala na pinapungumi. Say paho madihami hasesani dosa do dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa terbuak ko hami tu banua gijang pasaurho kami tuakka na badiyai. Sa ibunu jala parsilak ko majol manaburuki do sakasakap na roa na dibagasak kami. Asaw nang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasahat kami madiri nami tuho. Jala huleo kami roha nami bahen inganammo ala naung dihokopo hami. Dihoma hami jala hodi hami. Sayunang luat kami sirang siakko. Dungani mahami jala saor mahotu hami. Say patugu mahaporsiyaun nami tuho. Asa hot laka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti makaruasmu na mamarita hon holong ni roham. Doho dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Dohot Raja nami. Saya si marohan. Ingok mahami di hasa ngapom mi.
jala buah kami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amin. Ale ama namin na di banua gicang. Say pinarbadia magawarmu. Say ro maharajamu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon. Songon na di banua gicang. Lehom matuhami sa dariun hangolua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Oras madita kamanginang mangulum mahita kurang lebih 7 menit sambil para dehon perjamuan kudus kaperlengkap perjamuan kudus.
Horas madi tak kamanginang. Tapasonang ma hudul. Pasata mulai acara ulon nabadia. Era bui.
Horas madihita kamanginang. Alaneng bongo mahita tu acara ulan nabadia perjulu mahita patauhod dirita marhahohomon. Dinalaho majakon majalo perpadanan nabadia ini. Martanya yang mahita satokin. Mangido hatau tu Tuhani majalo perpadanan nabadia. Amin. Kurian itu hatta di hari pardingotan hamamate itu hatta Yesus Kristus sadarion. Udutata do marulaun nabadia hobartu natinonahon ni Tuhan Yesus tua kasisianna. Ada orang so ditakup ibana. Ulan nabadia ima pardingota tu Tuhan Yesus Kristus. Tada hasesan di dosa. Do padan na baru taringot Tuhan oluan na sora sudah. Mared de mahita. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut roha. Ima mga ramoti ate muna do roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amin martanyang mahita. Alay Tuhan debata para si roha na sumurung ama namin na di banua gitjang. Asi roham, topo mahami na pumudison. At dorak upang kami no parpadanan na badiyay. Lehom matod di purbadia tu ganup hami. Asa ditubuhok ka porsiyaw na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami matsodahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon ha porsiyaw na mangului. Sa itaiti rohanami asa lambalungok kami tu banua gitjam. Asa say masihol kami pay mahimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naong pinarhamaw ni debata. Ita saka nuay mangato parpadanan na bariya ini. Di bahini tatibang majumulo manang natao hita marulaw na bariya. Asa unak ko na uhum manangisi siya kitawan. Ay holan na roha jala na manolsoli rohana ala ni pabahenan na nasuturing. Jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mga toparpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaon na badiya. Unang be diuloy si bulis. Unang be didati mardusa. Tukpadaw hamuma rohamu na siya ni. Tunggu tapok kamuma hosom doho lati ni roha. Alay pa ingot-ingot tamu matuha Yesus Kristus naung mate jala naung mula mangulu humokopamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakan si majolo rohat tabi jala alusi hamuma sukus-sukunon jong-jong mahamu mga dusi. Di parhatutu rohamdo hala pardu sa hosyak katutubum do ala ni pangalausim di pati ni debata
molo di parhatutu roham do ma olo namarsa do roham ala dosami jala dipangido roham neng malua ho nuaing siat dosam molo songoni roham do ma olo di parhatutu roham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tano on panguluho pardosa ibana nang mate doho mula manguluho mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo doho manggota posya roham late ni roha doho hosom ni roha akup ni olo doho mardingga doho talak na mangarsahi ho jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapadu bema rohata jala tatopoti ma sude dosata yutok kamu matang yang di bagasar rohamu nabi ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami hala pardosa gudang dohami ajut hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing doho sugu molo baloconommu to hami hobbar tu pabahenan nami i alayala ni gudang ni asi do tolo ni roham do alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nile hommu humokopami alani i ubain na hupami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jala leho tol di purbadia tu hami asa margugo hami mangalo nasa dosa doho mangulahon na hobbar tulo mo ni roham saliling di tanood do hami amin atok kamu akan nama nopoti dosa muna jala na mauwas diasi ni roha ni debata say saha matuhamu na hinapor siyam muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudo tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhu dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot toding porbadia amin alia manami na di benua gicang say pinarbadia magoarmo say ro maharajawmo say sau maromo ni roham di benua tongosong na di benua gicang lehem matuhami sa dariun hangulua siap hari sesa madusa nami songop panesa nami didusa ni dongan lamardu sa Tuhan unak kami tugiho tu pangucunan palua mahami siap pangago ay horna puna harajaon doho taguguon ro dihasangapon saliling nililing na amin hudul mahamu mari dehita atong tangihok kamuma to nani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiyan dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay wujud tarjehi bana didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehom ma tuak kasisian na huhu madidok jalo hamuma jala pangamma dagik kudui nanilehon tuhamatian humokop palo baik kamu masongoni bahen parningotam muna diaw
jaladung sunna sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon pada nebaru maon marhite-hite mudaru nani usehon humokopamu bahen hasesani dosa sai baik kamu ma songoning bahe pardengotamuna dia atong romahamu nungarade sudi ida jala dai hamuma dengga basani debata Roma hita tujulu majalo perpadanan nabadia huhut hita marede. Aray dehita amang inang sa bukid de nomor 702 ya sada sa rodi uduk na. Tauruti maret dehita son kode nomor 155 ayat sada do urutna. Tuson maho wali todiku.
dario ai hatami dohupatu mangaton parpadanano atok patiu marohaku marmingo dendani basa di mana dinau mi dosaku dinan mi holong ni roha patuku hapor sea oku ihasasai di dosakti marsingio ban rohaku dinugar minabusi sai romaho ale Tuhanku marhite parpadana Yoron mamai nuai rohaku O manapuna angkoto Tauruti da puji Tuhatta siap buku ede nomor 110 ayat sada do urukna amang inang. O si bola musik.
te amang amate Togu marohaton hola nama sai katiau Tuhan ai laptami doktor nati okudo dohot mudarmi durian tu ayat sada holanina ayat sada ina saya ulang sol gogo ni mudarmi holan naposo apa dharma dia naposo bulu Sauduti Maredia Manginang siap buku WD nomor 174 ayat sada doh tudukna.
Soal musik. Soal musik.
uduti amanginang tapuji Tuhatta sia buku ede nomor 110 ayat sada do uruna hosi panguluau. Hosi panguluau. Holan horong ama gogoni mudarmi rosi pangolu rotidu. Horong ina togu maro Holan naposo hosi panguluau. Sai topod maawon naposo bulung.
Kalau musik. Sudah ita manginang gogoni mudarmi, gogoni mudarmi. Togu marohako sai tadi tuho. Tauduti amanginang terpuji Tuhata Sabukwede nomor 174 ayat sada do udutna torop dope nasiati. Torop dope
kamalongan rohan Holland organ. Pardosaho Kaporsean Holland organ.
ada torop do penasiati torop. Demete sa bukili nomor sia laos jongjong mahita saluhutna. Puji matuhan debata aleto diku, cara nasa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji matuhan debata aleto diku, jala unak tu kalupahon dengan dibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalu makasahimu sudena. Ibana palua hokosam siya kamagoan, jala dileho tuho dengan basa doho asini roha. Para si roha jala pardingga basa do Tuhan debatang labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibae tu hita na hobbatu do satta. Jala dang dibalocot tu hita na hobbar tu haja hatotta. Songon asini roha ni ama tu akana konna do. Asini roha ni Tuhan debata dia kana makkabiari ibana. Nunga takas di patuduho debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaing serimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata ollak nion rodi saleleng-lelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Alaw kami ng isang kapita tapos parlitunggis ijulo mahita masijalangan isom mahita ro madjalang hamya kaparhubas.
Inang, sude seksi paropuan, unang mulak jo day na nga sa latihan kor, songon naong diumupon. Seksi paropuan, sude paropuan. Ala na markor hita reminggu, kor gabungan paropuan. Unang mulak jo day nang, mauliate.